Nai tongnai tahuk tai buhuk sono lamsogo ang chenyati prasa ini ang phaiso paijak mongkha khoi hangkoni bisingo khopjak sikari kamini daguma amchayo nor nugi mankhana uklogo rabat kotor botongo teoro chikon rok yang nuhuya hapung chukmani bagai lai thangnai 5 February 2026 o salmario porimol debromani je rabat bulung themrang borok rok bai borok sitra rok bai sokjaka bebagai 130 ta bufang rai tongmani obo sokjaka o takuk porimol te yango 200 ta bufang je kaijak chikon 250 ni bisingo bebagai 61 bufang tanjaka borok themrang rok bai te oro je rai tongmani bufang kotor oro bebag no sogik lang thaka borok o rai tongmani bufang rawoi aji tongmani rabat butui salburum burum mo bai sibini nukhung choli tongmarok heba mo sogik lang jaka borok sitar no nugui mankhana mo borok ni tomungya mal mata ebak sam bagai sanaklayo mal mata si khoroksani kaham bo nai manliya ke bahike chuknai chin borok bahike chalainai mo busuk kosto ke bo kaijaka lunok na haroi bo sak baithang chugya khayei kamla rok na haroi bo morok kaijak mani mo hai rok je amchai rogo mo hai borok sitar rok bai jodi tani sijaka hangkai bahike hamkrai ngleinai chalainai chini tiprasa lukuro देखो बहुत लगे do takuk sagari tam mani nini bagano sabo rabat bulung sab sok mani ani rabat oro buni the jaga kijan jaga ani to jaga bo kuribla kai oro paye kaijamani bisi obangya kijana iko 250 bufang moto kaikha lun tunok na hari ungko tagwani lunok tongo sunani ungko paimi ang saujani 5 tarik ni hanja digirong na bo angbo yang phajiyabla ka boso barani surani kokta sao tam hoi lang saimi ata lai thanai bisut baro boso barani सब समय phajiyabla ngbo kai phangbusuk tongma bani ni rabat ani oro kata je ungko sara kai makha 200 ta kai mani bisingo ta tam phajaka yo ang je guri naimani koma khito 60 bufang rok moto tanja tan khika hangke ka ur je rai tong mani abo 120 bufang moto abo pura pokhlo khambui ungko chamika nosto khai ungko tibi kata abo sokjak na borok tang nuk du phaya kai sabo sok chongoi manmani abo hai toro tong na ang apti role kep no songwi maya ang karon he yang walai man bokuri sekang kok bang laja bokuri ang samdole songmana ba tita busuk salmoni nokbai de 2 kilometer rok khai ngalta goro uje gano nok tongmang kai abo busuk sal nini mo bagan ya me khaito iko bagani tolan kalayo abo jad o tani kelang mani busubat ungko ja khanang ka chung shonibaro phai bong no parao kita habule sungnai ka borok sai maya khana yai sauta sabule kaisan bagan khamani ro asung ko tong bong abo ungko no ang kami sasinala sai mani ja sai miya ba hintong abo apija bong no ang ungko himaya ngi tabu tamle nai nang he je ungko man to nosto khaiman to khayin dikha ngka ang kem no to pai nya tabu to jehetu ungko ba sarkar no ang kisa dabi rok na jeuta chubasu nai ta na ngi thana rogo jar janu khana thangai thanao kai miao thangai application to dikha den ti khane ngke borok phaya guta bo phai to khaipenen to hin sai ro ro phaya gutai nin bumong khai ani mo porimol debroma kami khai ani aidangkul kai yang an bagan khai daguma barita yang phai manta nong au se nong kami se sini khai sar nong wat ponchet khai sigari barita ka wat nong khai sar
tam rok ni wan suk nang khai mo tan mani sok sang mano tei khoi khai bagan khaja mano bahya te ke tangkha awan ma se je khlai khata are hi jong la jong bo ngai bo khuri tu tu nya bore te khaja mane bo bo tila bo an bu kha bo pa kalang ma khuri ko khuri ke ba no bahya ba te ke tangkha he ma song lai kha jong bo ngai tan lo bo no ya phanu sam na pai thong ba tam sam rok klai ang to kuno khaye ne bekar no haino khetarok samai kheto kisa khayo rabat kisa tonga abaino ani bosabutinyo poriri koi tongta telun bo tongani na harja abrok tak bo ke sunana abon tani tabu wano man Engke dabu nini ogana ni mo are ni nini buskang ni mo rabat khai samne bo jaga rok mo khaito ani yongbrini bosamari ta khaitongo ko bihi besarong bu khale ang maya bihi rong bu ko sapna debro mata sapna bongni sapna ni bongni sok so jaya na yang khaito ko boro boisina ngai yang khaito aboro khaito ang je jaga darung mani boro boisina babai uklok ni jaga yang ke yang no te ke boni sok so jagle tong tak পর্যন্ত আতিরক তো খানাইয়া কো সকল জাগর হনে তাকলাই যে খানা মাখা আনি না তা পঠংটা লবা আনি হাইবাtai গুবुन টাंबाय थु